mother. No gyal have no bloodclaat sexual transmitted disease can rub mi. My whole six pickney dem come out underneath my hole. So if mi did have no sexual transmitted dirty disease, my baby dem woulda bloodclaat have it. No dirty old gyal cyaan cross mi. Mi a go cuss yuh big dirty gyal weh name Karen. Every live yuh go pon yuh a call mi name. Karen, yuh pussy, yuh mouth heavy. A so yuh pussy heavy. Boring bloodclaat Karen. Yes. Di bloodclaat big dirty mattress weh mi just pass. Di so-called doctor. Mi a kill dem all and done. Mi a kill dem all and bloodclaat done. Yuh cyaan class mi. Karen, yuh walk and fuck inna bush like dog inna UK. Karen, yuh fuck behind car inna UK, yuh cyaan class mi. Karen, yuh favour dirty bloodclaat clothes. Yuh ugly nuh bloodclaat, Karen. Karen, puss look better than bloodclaat yuh. Hold on deh, who this coming? Gwaan talk deh, Tanya. Mek mi see a who. Wait, wait, wait. Police. Hello? Dirty Karen. So-called doctor. Yuh have five work and yuh a study fi bloodclaat doctor. Yuh know what it is to go in the medical bloodclaat field? How it hard. Di exam, di assignment. Move yuh dirty bloodclaat. Yuh mean, man, yuh a study fi suck cocky. Yuh a study fi lick batty. Every bloodclaat live yuh go pon, yuh a call mi name. Big butt, cut up, mi deh fi weh deh. Roo, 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 yuh bloodclaat chihuahua dog. Yuh a rub mi, Diary. Diary, go suck yuh mama, dat a if yuh have one. Diary a look clout pon di bloodclaat internet. And yuh nah get none. And mi nah give yuh no bloodclaat no, Diary. 'Cause yuh don't have no wings. And yuh cyaan fly. And yuh haffi chat to bloodclaat mi British book. Suck a bun a bloodclaat trouble mouth, Diary. And weh yuh a go? Every day yuh get up and tada, tada, tada. Come suck out mi hole. Come use a big, big, big straw, Burger King straw, pluck it down mi batty hole, and suck, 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 suck. A must dat yuh bloodclaat waan. Dis shovel mouth bloodclaat ugly gyal. Yuh cyaan war wid mi, Diary. Yuh cyaan war wid mi and my auntie. Hey, gyal, gweh. Yeah, auntie. Wi nah gi dem nothing. Wi a go gi dem something to talk about. A wah dat gyal yah? Wi haffi school dem bloodclaat gyal yah. Unu cyaan rub mi Auntie Donna di bloodclaat. Puss, yuh always a pick pan Big up yuhself, sis. Puss, yuh always a pick pan bloodclaat. How di fuck unu feel? That's why mi nuh come pon live, yuh know. Judgment, all dem fuck wid gyal yah. Dem gyal cyaan argue wid bloodclaat mi. Mi nuh look pon dem. Mi too busy. Mi too busy. A do important stuff. Come out pon no bloodclaat town. Unu deh a foreign and it nuh mek no sense. Yuh, Diary, every day yuh deh pon di internet. Dig, dig, dig. Yuh nuh mek no sense. Why yuh nuh go look a old Subble Up Boss man from Martu and get some green card in America? Mi nuh gyal weh nuh have no eagle. Mi teeth deh. All that have di queen bloodclaat head. Mi teeth deh. Cyaan bloodclaat chat to mi. A di queen, big up di bloodclaat queen. Big up mi bloodclaat grandmother. Go suck unu muma. Unu cyaan stop mi. Unu cyaan do mi nothing. Whoa, mi pussy good. Bloodclaat, unu cyaan hold man. Everybody pussy big fi unu. Everybody do threesome fi unu. When a unu a walk a suck pussy, cocky, blick out batty, unu get up a talk bout good people. So, remember mi baptize last week, yuh know. Remember mi baptize last week. Sure, auntie. Mi haffi rub out dem bloodclaat. Put away yuh gun. Just go pay back di benefit people dem money. Erica. Go pay back di benefit system. And yuh jump out and yuh seh yuh a buying up fi Puss. Erica, yuh a judgment, yuh know, Erica. Erica, Satan. Erica, God hate yuh. Your parents dem cyaan stop Puss son from inna remand. And it cyaan stop bloodclaat Puss from owing di people dem robbing. bloodclaat. Bloodclaat. Erica, yuh put away yuh gun. Just go pay back di benefit people dem money. Erica, go pay back di benefit system. And yuh jump out and yuh seh yuh a buying up fi puss. Erica, yuh judgment, yuh know, Erica. Erica, Satan. Erica, God hate yuh. Yuh parents dem cyaan stop puss son from inna remand. And it cyaan stop bloodclaat puss from owing di people dem, robbing di bloodclaat benefit system, and she a go go prison. She, today she go a court, yuh know. And puss, oh God, mi sorry fi yuh. Yuh love benefit money too much. Mi tell yuh now already, my mind works and mind me. Unu coulda call a million benefit system. Unu cyaan do mi nothing 'cause mi nah get none. Yuh understand? Go suck unu muma. Yuh understand? Yuh never work a day inna yuh life. Yuh just start a do yuh likkle. And yuh cyaan get no good work. Yuh only can get bloodclaat cleaning work. Yuh nah clean yuh dirty house, but yuh a clean people toilet. Oh God. Go pay di people back dem bloodclaat benefit money weh yuh rob up. Yuh go a court today and yuh come pon di bloodclaat internet a cuss mi, a cuss mi auntie. Yuh have one picture. Dat picture deh 11 years old. How mi bloodclaat look now? How mi look now? How mi bloodclaat look now? Every day yuh get up. Oh, oh, this, that, that. How mi look? How mi look? Yeah. How mi blood, mi inna mi house and mi head pull up. Because mi a pack up di things dem and di things dem. So mi head supposed to pull up. Move yuh bloodclaat, and mi nah have no filter. Gyal brown, pretty, nice. Right deh so. Storm seh, yuh ugly all day long. Janet Bailey, you are ugly, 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 ugly. Call the London Zoo. Janet Bailey, AKA Puss, you are ugly, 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 ugly inna bloodclaat. Remember when Suck your mother. Call the London Zoo fi her? Remember when Sue She want the London bloodclaat zoo. She want the London Zoo. What scrape up all of the Dutty Bungle crew? The whole of dem from Tyree, Berry, Berry. Mi nah argue with you. Berry, yuh hungry inna bloodclaat. Berry, yuh nuh even live nowhere. So how mi fi a argue with a dutty batty man weh nuh live nowhere? Berry, yuh only upset because yuh send come ask mi fi friend yuh. Mi nuh want no friend from yuh, Berry. Go suck yuh muma. Mi hate yuh inna bloodclaat. Yuh wait till mi come a spade fi yuh, yuh gone bloodclaat. Judgment. I gonna give yuh some kick inna yuh bloodclaat face. Judgment. Remember seh mi can come a bloodclaat Spain, yuh know. Hey, pussy. Wait till mi come a Spain and yuh see weh mi a do with yuh. Yuh come run off yuh stinking batty mouth. Dirty, nasty HIV patient. Mi blood clean. Berry, mek mi do a blood challenge. Judgment. Mek mi do a bloodclaat blood challenge. Can't bloodclaat do it. How the bloodclaat yuh feel like? Weh yuh feel like? Berry, Berry, yuh haffi work. Cuss people and bring down people. Fi get likkle food. Nuh live so. Berry, yuh a di lowest, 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 lowest creatures of the bloodclaat sea. You are the lowest. Yuh lowest than the whale. Whale poo. And the dirty critters that nyam the whale poo. That's what you bloodclaat have. Critters of the bloodclaat sea, Berry. Yuh can't rub mi. Yuh hurt because mi nuh want no friend from yuh. Go suck yuh muma, mi hate yuh. Anybody weh cuss my kids dem, mi nah have nothing fi seh to yuh. Gwaan yuh way and let go off a mi and bloodclaat down. Cause we hate yuh. The stinking batty man. Wriggly do bloodclaat, chew up cauliflower bloodclaat batty man. Yuh batty hole a grow bloodclaat broccoli and cauliflower. Go suck unu muma, unu can't rub nobody. A weh the fuck do unu? Nobody unu can't rub. Unu a germs. Unu a IG bloodclaat germs. Unu nah no life. Unu nah no bloodclaat life. Every day unu get up, Dawn, Tanya, now unu start pon Tina. Unu nah have nobody else name fi call. No, dem Unu nah have no life fi live. They like to go at good people. Remember, I was baptized the other day. Hello. What the bloodclaat? Diarrhea can't rub mi. Diarrhea. Yuh need fi go clear out di morass dem outta yuh hole. A bay, yuh cyaan breathe. Tyree, yuh waan adopt one likkle puppy? Mi a go post off one likkle puppy fi yuh. No, mi will carry him up. Mi will carry him up. Forgot seh mi a go down deh. Mi will get him visa and carry him up today. Auntie Dawn, come on. Come on. Mi will carry him up. No, we want people, we want no want yuh mail him and one pretty likkle puppy. Mi nuh want yuh mail him and somebody else tek him weh. Mi will bring him up fi Diary. Memba seh visa fi him and bring him up. Wow, mi good clitoris. Unu want mi hold. Gyal hold man fi how long? Unu cannot even hold a dog or a cat. I will bring him come up in the United States. Unu fi a rub mi. Diary, yuh cyaan rub mi. Diary, yuh mouth fi ever shuffle. Diary the mule. Pure foolishness. Pure foolishness deh pon a daytime. And done. And done. And dirty old candy man. Fuck out herpes mouth candy man. Dirty bloodclaat cokehead candy man. One bloodclaat dollar, oh. One, yuh fuck inna di basement for 1 Canadian dollar. Dirty old candy. Candy weh mek yuh mouth full up a herpes so. Candy, we all know that your immune system is breaking down 'cause of the herpes genital virus that yuh have a spread inna bloodclaat Canada. No gyal have no bloodclaat sexual transmitted disease can rub mi. My own six minute dem come out underneath my hole. So if mi did have no sexual transmitted dirty disease, my baby dem woulda bloodclaat have it. No dirty old gyal cyaan cross mi. Mi a go cuss yuh, big dirty gyal weh name Karen. Every live yuh go pon, yuh a call mi name. Karen, yuh pussy, yuh mouth heavy. A so yuh pussy heavy. Boring bloodclaat Karen, big dirty mattress weh mi just pass. Di so-called doctor. Mi a kill dem all and done. Mi a kill dem all and bloodclaat done. Yuh cyaan class mi. Karen, yuh walk and fuck inna bush like dog inna yuh ken. Karen, yuh fuck behind car inna UK, yuh cyaan class mi. Karen, yuh favour dirty bloodclaat clothes. Yuh ugly nuh bloodclaat, Karen. Karen, puss look better than bloodclaat yuh. Hold on deh, who this coming? Gwaan talk deh, Tanya. Mek mi see a who. Wait, wait, wait. Police. Hello? Dirty Karen. So-called doctor. Yuh have five work and yuh a study fi bloodclaat doctor. Yuh know what it is to go in the medical bloodclaat field? How it hard, the exam, the assignment. Move yuh dirty bloodclaat. Yuh mean, man, yuh a study fi suck cocky. Yuh a study fi lick batty. Every bloodclaat live yuh go pon, yuh a call mi name. Big buck, shut up. Mi nuh have to bring up, bring down yuh bloodclaat cat weh yuh have. The one cat weh yuh live with, weh yuh have the cat a lick yuh kitty cat. Yuh have the cat, yuh put, weh deh pon yuh pussy, peanut butter, and mek the cat a lick out yuh pussy. Yuh cyaan chat to mi. Big heavy mouth, a so yuh claat mouth heavy, a so yuh hole heavy. Mi nuh know yuh, 'cause all a unu a the ugly, dirty bungle, dirty IG bloodclaat crew. A pure ugly people over deh so. We need fi bloodclaat call the circus, 'cause the circus is hiring, yuh know. Because the whole a unu a bloodclaat clown. Mi and Dawn, we school unu. Unu cyaan rub like we. Unu rubbings a rub children. Unu stop mi a rub, we seh mi talk bout no kids. Mi nuh haffi talk bout kids. But when unu a come rub, pickney pussy fuck out, pickney pussy drop out. This a fuck that pickney yah. That unu cyaan bloodclaat rub. Unu haffi pick pon any bloodclaat being fi rub. But we a school unu inna rubbing. And we nuh mention bout nobody pickney over yah so. Mi a rub out unu hole clean to bloodclaat. And yuh bat head bloodclaat Antoinette. Mi still a wait pon the police. And yuh HR bloodclaat victim Munchie. Mi see yuh right other day come talk bout yuh go set mi up. Hey gyal, yuh watch mi and yuh, mi have something fi yuh put on fi bloodclaat yuh. Yuh gon get it. Wait pon it. Hey gyal, hey gyal, mi see yuh a pree, yuh know, hey gyal. Stop write up mi name and call up mi name pon live, yuh know, 'cause mi nuh know yuh, yuh know. 'Cause yuh walk and fuck like that, England hate yuh. And spread HIV all bout. Yeah. Girl, mi nuh know yuh. Don't talk to mi, don't call mi name. Cause mi nah go come out to come argue wid yuh, yuh know. More than mi just get yuh name and mi just fix yuh. Cause yuh a talk bout yuh go fix Steph. Anyway, yuh send no police call Steph yard. Watch mi and yuh. Send police call Steph yard. I fucking dare you. I fucking dare you send it go a yard. And yuh see wah mi do yuh. When yuh come pon yah, yuh a cuss di girl, yuh a cuss Tina. Wah wrong wid unu? Oh, yuh nuh cuss and gwaan weh yuh a go. So weh yuh deh? Every day yuh get up and jump pon pussy live and trouble people. Cause yuh so late. And then yuh go report. Wah yuh do? Yuh report Steph, yuh report Tina. And then yuh siddung pon live, but get big pussy gyal. Let mi tell yuh something. Mi a show Tina di rope how fi deal wid yuh. Because yuh nuh suppose to call Tina name, yuh know. Yuh dirty gyal. And yuh siddung pon live and mi hear yuh. Di more yuh deh pon mi, di more mi pussy tight. And di more mi look good nuh bloodclaat. And di more mi man want mi. I only can't bloodclaat. Stop it nuh bloodclaat. Mi can't argue wid no gyal weh man seh shit up dem hood fi come. Yuh tell di man seh yuh shit fi come. Dirty gyal, move yuh bloodclaat. Constitution broke down. Yuh constitution broke down nuh bloodclaat when yuh a shit up man cocky. After yuh nuh batty man. A batty man alone shit up man cocky. Mi never know seh woman shit up man cocky. And I seh, oh, yuh go come, come in and so mi come. Jesus Christ, yuh father fuck out yuh hole and turn yuh bloodclaat batty and yuh pussy wrong side. Tanya, yuh see that page, yeah? That page a go 2 hour, right? So tell mi when yuh ready. Yuh understand? Mek mi go catch a likkle sleep. Remember mi a come from court. Alright, man, mi done know mi feel nice, nuh bloodclaat. Unu see when gyal a rub, gyal bloodclaat rub. I wanna go. Unu look a baby rubbings. All unu know fi do a rub bloodclaat. I but get big pussy gyal, let mi tell yuh something. Mi put Tina di rope how fi deal wid yuh. Because yuh nuh suppose to call Tina name, yuh know, yuh dirty gyal. And yuh siddung pon live and mi hear yuh seh yuh go stab up Steph batty, and yuh go stab up, and mi have that. And mi give it to Tina. And mi mek text Tina. Deal wid dat gyal yah. Mi go show yuh how fi deal wid dat gyal yah. Because dat gyal yah nuh fi a call yuh name. Dat gyal yah nuh fi stay away from her, and she fi stay away from yuh. And she siddung pon live 24/7, a torment yuh, harass yuh, a call yuh phone, a stalk yuh. How fi deal wid bloodclaat, yuh ugly face shit. Cause yuh too much now. Cuss and gwaan weh yuh bloodclaat go. Yuh mek pussy dry pon live, yuh a cuss, yuh a cuss. And then wah yuh a do, yuh a report di girl dem. And then yuh a trouble dem, a lie yuh bloodclaat tell. Ask puss bout mi. Ask puss bout bloodclaat mi. Ask her. Mi deal wid puss militant bloodclaat style. Puss might a nah talk. That's why she haffi deh pon mi. Puss, di more yuh deh pon mi, di more mi pussy tight. And di more mi look good nuh bloodclaat. And di more mi man want mi. I only can't bloodclaat. Stop it nuh bloodclaat. Mi can't argue wid a man seh shit up dem hood fi come. And yuh go turn to di man and tell di man dem report. Dem report it. Yuh tell di man seh yuh shit fi come. Dirty gyal, move yuh bloodclaat. Constitution broke down. Yuh constitution broke down nuh bloodclaat when yuh a shit up man cocky. After yuh nuh batty man. A batty man alone shit up man cocky. Man cocky. And I seh, oh, yuh go come, come in and so mi come. Jesus Christ, yuh father fuck out yuh hole and turn yuh bloodclaat batty and yuh pussy wrong side. Tanya, yuh see that page, yeah? That page a go 2 hour, right? So tell mi when yuh ready. Yuh understand? Mek mi go catch a likkle sleep. Remember mi a come from court. Alright, man, mi done know mi feel nice, nuh bloodclaat. Hey, unu see when gyal a rub, gyal bloodclaat rub. I wanna go. Unu look a baby rubbings. All unu know fi do a rub bloodclaat children. Children this, children that. Diary. Dirty bloodclaat children. Diary. I talk about Tina kid the batty man. A long time mi nuh rub, yuh know, Diary. Batty man. Don't come out fi mi. Bloodclaat pussy curl. A long time mi nuh rub. Yuh can't talk to Tina. Loud di gyal a go suck yuh mother. Oh, mi forget seh her mother dead. Oh, God. Respect to di dead. Go keep on sucking yuh bloodclaat man dem hood and allow people nuh ugly bloodclaat gyal. White seh that's a general rubber. Ugly gyal. And yuh ugliest mixed breed. Yuh mother a Chinese, but mighty God. What a gyal ugly. Oh, yuh see out of yuh eye. So oh, yuh see out of yuh eye, yuh eye dem always close. And yuh nose dem up inna di air so. I seh, Seh yuh, seh we belong together. I am in love. Hey, that girl ya bad, yuh know, that girl ya, Tanya bad, yuh know, Suki. No, man, mi hate her, man. When mi hear she a talk bout Tina kids dem, mi cross. Mi nuh like people rub children. Allow di children dem alone, mek dem survive. Come off a people kids. Tek yuh mouth off a people bloodclaat pickney. Unu cyaan rub mi dirt, unu talk bout pickney this and pickney and woman pickney dem dirty. And di pickney dem sit up. Mama, alright, mi a come and see dem. Baby a come now. Mi have 11 teeth inna mi mouth. Mi haffi come off 'cause she come and a war she seh. War she seh. Mi have 11 teeth inna mi mouth. And mi want people go a prison. Mi teeth, mi teeth, have everything, mi teeth, mi teeth, mi teeth fi give mi man. And mi want people go a prison. Mi nuh know what Erica want with mi and yuh. Fix up di man and di man look better than mi. Every minute she come. Erica, mek up yuh mind. Mek up yuh bloodclaat mind. Mi nuh know what yuh want with mi. Erica, mi tell yuh already, thank yuh for done. Hey. That's the only thing I'm thanking you for. And yuh see how mi love her. I want to see mi and her together. Unu a go mad. Unu a go kill unu self. Unu a go see how gyal a go kill. Erica, tell di address a di restaurant weh yuh and Pussy run out a come gi mi. Weh dem run out a? Weh a go inna bloodclaat dat? I go buy extra food and all that shit too. We a go show dem seh we nuh run out a restaurant. We nuh run out a restaurant. We money nuff. We money nuff, nuh bloodclaat. Go suck unu mama and a hungry belly gyal. Mi nuh come fi yuh to come brag and boast like unu. Unu come pon yah so, a bare bragging. Big money. Likkle money cyaan tell big money what to do. And mi cyaan see no bloodclaat big money. And mi cyaan see no bloodclaat. A bare old time 19th century picture di gyal a put up. Weh nuh allow Auntie Dawn? Weh yuh deh pon di woman for? Allow di bloodclaat woman and go, Erica. Big ugly stay bad Erica. Erica, yuh can come and scream out yah. Ah! No, we nah bother. We nah do that with Erica this week, yeah. Auntie, di macking time. Mi want 2 hours sleep, yuh know. Auntie, Auntie, di macking time. Di macking time. None about yuh. Dem mama Dirty dog. Breathe out. Dirty dog. Fuck out. Fuck it down. Tony Rere. Fuck in the bathroom. That's the table, Tanya. Big buck. Big dirty nasty stinking old Tanya. Erica. Yeah, the other day. You need some new rubbing. Ah! Better talk it out. You need some new rubbings. A dat yuh come do. A dat yuh come bloodclaat do. Petal, you live in a dream bloodclaat. Why you doing that? Petal, you are the zero. La La Land. Wait, let me tell you before the live end. 'Cause mi seh we never did a go cuss. Petal, you are the zeroest gyal inna bloodclaat America, Petal. Petal, you left from number one and you gone to bloodclaat 99. Petal, sperms go inna di egg. You were hated and ugly when you formed the fetus. You cursed and ugly. And you hate nice people. Don't hate we, hate your father, your mother. You understand? A nuh we mek yuh ugly. God know why him mek yuh ugly. God know why him create yuh like that. God know why him sit down and watch and allow your father fi rip out your pussy and your body and turn it round. No, some can't manage. Dem can't walk and a shit up man cocky. And then yuh boy, yuh want come rub mi. Oh, yuh fi rub bloodclaat gyal. Weh yuh rub mi with? Big back, shut up, back, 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 back. Rally, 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 rally. What's up, which one of dem, Tina? Which one of dem talk about woman dem? You send me your pussy. And mi show my baby father yak. Which gyal can send mi dem pussy? Which gyal can send mi dem bloodclaat pussy, mi fuck gyal? We yuh heart hard about my man see your pussy, I want fuck yuh. Rally scan yuh, Rally hate yuh. Tell the people dem how my baby father used to bring yuh down when him come home from work. And hear yuh deh pon mi phone. So we help her phone with a ugly woman deh. Mi nuh like her, yuh know, she too black and ugly. Post, mi tell yuh something, my baby father chest high. Him nuh fuck black woman. Every gyal weh him fuck, dem skin red. I mixed breed gyal him fuck, yuh must seh bloodclaat mad. But my baby father a do wid report bloodclaat, report pussy, report batty. And weh yuh waan come do shit up mi baby father cock? A Rolling cocky yuh waan shit up, dirty woman? A lie yuh a bloodclaat tell. A lie yuh a tell, yuh cyaan shit up mi own. Go inna wi inbox. Mek it go through. But I really, Lady Saw seh she a come back, yuh know. So nuh really want mi back? Come back. She nah come back? No, mi nuh want she come back inna dis. Man, mi waan get out outta dis. Mi don't want she come back. Mi nuh want she come back. Puss, Puss, don't do it. Oh, if yuh do it drunk, bro. Oh, if yuh do it drunk, bro. Of diarrhea. Oh, if yuh follow bloodclaat Puss and come fi mi. Puss, Kartel, mi want money. Yeah. Kartel, mi want money. Wi a do strip search dis time. And when wi seh strip search, Puss, wi a cock up to bloodclaat and show inna di bloodclaat pussy. Mek dem see seh Dawn pussy having more red more than Puss pussy. And Dawn hole is a little bit of teeny hole. Strip search, wi a do dis bloodclaat. Yeah. Eastside want to come back. Hey, judgment now. Eastside want to come back. Yeah. Judgment a coming back. Yeah. Wagwan, wagwan, cheers. What's up, baby girl? We deh yah, man, we deh yah. Catch di phone, yuh so dirty, Puss. Dari. Don't follow. Yes. Dari. Show di body. Yes. Yes, mi auntie. Dari. Yes. Tanya. Why? Do di motion, no, man. Dari. But di big woman look good, man. Oi. I went at di shower. Puss. Puss. Oi. Oi, mi can tek time sit down. Bwoy, look like a bwoy mi a have, yuh know. Oi. Oi. Dari. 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 Oi. Yeah, dance for this. Oi. Oi. Dari. Jamaica. Oi. Bring mi phone after some. Come here, bring this phone. Dem know seh mi have di womb inna mi tomb. Chris in the building. Oi, di tomb inna mi womb. Dari, don't argue with me. Hole inna yuh bloodclaat belly. Dari, mi give five egg and mi nuh see nothing inna yuh way. Dari, grandbaby. Real baby. Dari. Oi, mi back. Oi, Tanya, yuh seh dat kick di shower fi mi. Eh? When I forgot kick di Dari. When mi sit down, di baby talk to mi. Dari. Here, Joanna. Look how she ugly. Dari, when yuh get dat feelings here, inside of you, something inside of me. Oh, dat song deh go. It's growing. Oh, it's growing inside of me. Dari, yuh ever walk so? Yeah, Auntie Dan, carry on, yeah? What call mi out? Dari, something inside so strong. Yeah, yes, sir. It must be a little boy. Something inside so sweet. Dari, yuh can't argue with mi. Dari. Man, a di boss fi di world when I Right, true. I mean, seh, big up Skillibeng. Eastside. Dari. Mi can't wait fi yuh come a bloodclaat England. Mi buy mi ticket already. Something inside. I mean, I talk VIP, boy. Something inside so strong. Dari. Look pon who a walk and a terrorize people pon di internet. So strong. Dari, yuh can't. Stop him out. Come on, I don't think I want that dirty bloodclaat phone. Look who ya. Dem love mix up with it. Mix up and dem dirty bloodclaat. Look, look pon her. Hey, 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 Dari. Hey, hey, hey. Dari, don't come fi mi. Dari, a true mi seh mi done wid dis. Dari seh, anyway, mi never done wid dis bagga bagga. And I live fi yuh bloodclaat. Talk true. No. Auntie, dat picture yuh nuh bad. Mi nah lie, baby. Dari! Yuh mouth long and yuh a argue wid people. Hmm? Yeah. Tanya, I feel pain. Tanya. Unu look pon di Ku Klux Klan a rub people. Yeah. Boy. Hey, leave a diary that. I want diary part. Diary, she a post. Oh, she a post. Let me show you. Let me show you weh it name. Diary, mi give five bloodclaat egg and none nuh come out. Diary, you have to get a drink, so please. Nah, Pepsi. Something inside so strong. Nah, no. Let me show you the Smeagol. No, mi have water. Let me show you the Smeagol. She Smeagol, yeah. Smeagol. They go cook and so much food there, you must see bad. Unu kuya weh a cuss people. Unu kuya. Tanya. You need to look pon this. Jackson. You know Marcia Jackson? Tanya. No. Tanya. You know Marcia Jackson 90? No. All right, Marcia Jackson, you can't come. Something inside so strong. Oh, something inside so strong. Push. Turn back way and turn back way and Unu look pon Smeagol a bloodclaat weh a class people. This ugly bloodclaat done out shit up old woman weh a batty reverse to her pussy. Eh? Go blame your father. Daddy never touch me there. I'm gonna tell on you one day, I swear. Your father supposed to have bloodclaat nurture you. You have to be him princess. And you be him concubine at the age of 4. And you hate the world and you hate nice people. And you hate gyal weh have man. Like a we molest you. You were created to take your father cocky. Your innocency, yeah, your innocency. Puss, your father take away everything from you. Who that? Puss father take away your innocency. Puss, Smeagol. Lollipop take away your innocency. Your father give you a lollipop, 5 cent lollipop, and take away your innocency. Uncle Puss. Yeah, yeah. Uncle Smeagol in a Lord of the Rings. Yeah. Have a nice day. The woman, Uncle Puss, blood gyal. Unu fi stop suck sore up hood. Sore up hood go unu herpes pon the lip. Look pon the gyal yah, the gyal seh she have 440. And look how the gyal yah drop down. Look how the gyal shrivel up and all up. And a war with people. And a war with people. Unu can look up in her nose and she seh coke when she snort eat out that bloodclaat nose hole. That's why she talk, uh, uh, uh. You fucking Tanya. You fucking bitches. I can't stand you. I only hate one person on the internet, and it's fucking Tanya. Go suck your mother and stop talk up inna your nose. You hate me, that what that nah stop me from travel. That nah stop me from fuck. That nah stop me from have money pay mi bills, sleep. Nothing weh unu do to me nah stop my living inna life. More than mi go to something fi talk about. But mi nah go mek draw mi out. There's no more you and me yet. Take mi name out of your nasty mouth. Auntie, a mi your anthem that, you know. Oh, yeah. You know that, though. We a go do it again. Anything dem seh, we a go do it again. Unu dirty bloodclaat, unu. Unu can't rub nobody. Candy a walk and a look content. Candy, mek mi tell you something. Mi seh mi a go mek you bawl. You see all of the video dem weh you have up with mi. Candy, mi lawyer a work pon you as we speak. You have to take down all of dem, all of dem live deh. Mi nah ask you deh. Deh, mi nah ask you. You go come pon here and cry. You think YouTube can play with my lawyer? Eh? When mi depressed, I'm suicidal. Why? They're stalking me. They're haunting me. They're putting a picture of me. Really a come fi her. Me, yeah, yeah. Me auntie dog. 'Cause anything mi put out, mi can't take, you know. That's why I don't care. Big ugly sea cow. Me auntie dog. If auntie dog a come fi yuh, puss, a big dog a come fi yuh. Woo, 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 woo. None a likkle puppy a come. Big dog a come fi yuh bloodclaat. Mi, a big bloodclaat dog, puss, go suck yuh mother. Pussy, remember when yuh a jump and yuh a rail. But you, auntie Bladder page. Puss. Bladder page we a come talk bout. Unu nuh half full bad 2022 and unu what? Trouble bloodclaat. Mi can't even get fi see it. Mi can't get fi see it. Go suck yuh mama. Well, you was when the fuck you come over, you go tell puss dem that. Yeah. Go tell puss dem dat. Answer dat person deh. Block dem. Well, come over here and come talk bout Ray Ray. We nuh waan hear bloodclaat dat. Go tell puss dat. Puss get up every day and argue wid bloodclaat people. And look how she ugly inna bloodclaat. Look pon di woman mouth. Mighty God. Nobody mouth cyaan stay so inna bloodclaat first world country weh dentist free. Di woman born wid a denture deh. 'Cause she never born wid no teeth. Jesus Christ, di green gangrene mouth woman. Dirty woman. Dirty woman, leave people and dem children alone. Dirty, ugly woman. Jesus Christ, puss, yuh ugly inna bloodclaat, yuh know, dirty woman. Dirty woman, when yuh a show picture. Mi nice inna bloodclaat, yuh only can show one picture. Weh yuh claim seh step inna mi back, step supposed to inna mi bloodclaat back. 'Cause mi baby father climb di step fi reach heaven. Go suck unu mumma. Bloodclaat. Bloodclaat. Fuck no, no. Right now, eh? What di fuck? No, oh no. Unu cyaan rob nobody. Di people dem want justice, to some new words. Justice. Dem tired a di same word dem every day. Change up unu words and come back, nasty bloodclaatness. You dirty, nasty mule. Diary. Diary, yuh pussy full a sand and gravel and cement. Diary, yuh need a pickaxe fi chisel out yuh hole. Diary, a nuh mi mek yuh cyaan breathe, Diary. Diary, a nuh mi mek yuh born a bloodclaat boil and cut off di big balls dem and do a sex change. Because yuh never have no womb. Yuh hurt. Yuh waan borrow mi pussy, yuh waan borrow mi womb, Diary. Diary, yuh waan be a surrogate? Diary, mi fertile inna bloodclaat, 'cause God put mi pon earth fi fuck and suck and breed. Yuh understand? But mi nah walk and suck every man hood, mi a suck di man hood. Mi nice baby father, right true. And him love him baby mother bad. Right true. No ugly people cyaan chat to mi. Diary, yuh ugly, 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 ugly. Yuh shovel bloodclaat mouth. Yuh mouth long just like yuh pussy tongue. Look pon yuh too, Diary. Look pon yuh too, we a go. Diary, mi hear yuh a talk bout stuck inna bloodclaat neck. Diary, yuh see if stuck inna big man deh hold yuh and fuck yuh, Diary, yuh breed same time. It nuh tek yuh no time fi have di baby, 'cause di cocky big and it a go shift all a way di gravel outta yuh hole and move. Dem a report. Unu coulda report till unu weak, weh. Pussy, yuh mouth stink. Alright, we go pon di next page then. Pussy, we soon come back, Cheese. Colleen supposed to come. Colleen, weh yuh deh? But unu a come look problem wid people. So mi see Colleen a come in. See mi yah, man. See mi yah. Bwoy, mi nah tell yuh lie, Tanya powerful nuh bloodclaat. Bwoy, dem seh my friend mad, but she mad inna good bloodclaat way. Yuh nuh see mi a carry, mi a seh Diary surrogate. Yuh nuh see di baby? Yuh know di thing mi waan turn off fi show di things dem waan buy, man. Yuh buy it at di shower, di shower about seh. Di shower keep bout March 3rd. Bloodclaat, a be a good things yuh buy. Yeah, Huggies mi buy fi di gyal shower. See di Huggies. Yeah, be a good things fi har shower. Di bath, di bath mi buy today. Buy. Boy, Diary. Diary seh we like yuh. Diary, we like yuh. Diary, yuh see any bloodclaat time mi done wid yuh now, yuh know, mi haffi come off a mi friend and dis mi shop and buy nice good bloodclaat bath fi yuh, yuh know, my girl. Wi nuh buy no fuckery fi yuh, yuh know, young girl. Yeah. Yuh see di nice ting dem wi buy fi yuh, my girl. Yuh see, anytime yuh can squeeze up yuh bloodclaat breast dem and mek tings come outta dem, den mi a go argue wid yuh. Yuh see when yuh can tek yuh mouth and suck out cold outta baby bloodclaat stuffy nose, my girl, den mi a go argue wid yuh fi my friend. Mi tell Dawn seh come off a di poison old gyal, cause yuh go get salt. Yuh nuh see di woman is like a destruction too. She cyaan have no pickney. Mi a tell yuh, a who show her face to bloodclaat. Any woman weh cyaan have no pickney cyaan tell mi seh dem happy, gangster. No happy girl around here without no baby. When yuh go inna life, go see dat. So unu mek Diary feel like seh she can come out her bloodclaat mouth anytime she feel like. And di people dem a laugh off a dis barren bloodclaat, womb bloodclaat gyal. But a gyal, she sell di nice wipes dem wi buy too. Wi nuh leave out nothing fi yuh pussy. And dat mi come wi a buy it. Oh my God. So yuh gonna be di godmother? Batty man dem live. Mi wanna, yuh see from mi find out seh di gyal dem a seh, a call all man she. Dem gyal deh a seh her need dem, yuh know, my girl. Whether if she dash dem weh her pussy poison peanut bloodclaat juice dem, yuh know. Bloodclaat 12 tip and mek di whole a wi seh, "Ray," yuh know. And see di two red bloodclaat line, yuh know. My girl, y'all a come talk bout my friend fi go dig up her dead, fi go nyam her dead bloodclaat father. Him a 92, him supposed to season and taste bloodclaat good. Talk truth. A dem deh dead dem wi want fi eat. Wi nuh want your dead hole wi a move round fi eat. Diary, mi stop cry fi mi father now because guess what happen? Everybody tell mi, Diary, all a Chinese language at mi workplace seh he live a good life. Miss Evans, don't cry, he live a good life. She mek mi haffi stop a bloodclaat throw and seh no. If yuh nah beg mi inna yuh room, bumboclaat throw down, nuh talk to mi friend. Nuh call mi friend name bout no cocky and no man. Yeah, so wi a go keep, man. Wi a go talk dem something wi a talk to yuh about di good things dem for a baby. We don't wanna be so mad at you. Cause wi mad at you and send out madness inna di universe fi yuh. Yuh womb worse a go curse, my girl. And mi don't like see a woman unhappy when Mother's Day. When roses a run fi Mother's Day. Nobody nah use her no more fi true, Diary. Dem a report di live, but dis time wi nah do anything. Fi people, gyal weh nuh have no bloodclaat womb. Yuh nuh see yuh pussy poison, my girl. I want to dem poison pussy bloodclaat gyal weh nuh have no pickney weh God nuh bless dem woman. Diary, yuh fi go weh and chill, man. If yuh mek she get a good rubbings a while, hey. Yuh can't go have a pussy like go mek dem keep a fasting fi yuh. Mi big tongue Erica weh love bloodclaat pray. Pray a baby inna yuh belly, my girl. Real talk. Dem a report di live.